السلام عليكم ورحمة الله شيخ زيلاف، مرحبا بكم في فيديو جديد من سلسلة تحضير البكالوريا. إذا أعجبكم محتوى القناة ما تنسوش الضغط على زر الاشتراك والإعجاب وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد إن شاء الله. اليوم راح نشوفوا مع بعضنا فقرة ولا une production libre اللي راح تعاونكم واللي راح من خلال الكلمات اللي فيها تقدروا تستعملوها في عدة مواضيع، منها لا سيتواسيون تاع لي زالجيريان في pendant la guerre وكل المواضيع اللي تقدر تدخل في هذا الموضوع ويكون محتواها هذا الموضوع اللي هو التعذيب واستنزاف الأراضي وطمس مقومات الشخصية الجزائرية. هو على باز هي c'est une réponse على هذه la question les conditions misérables des Algériens pendant la guerre de l'Algérie. دونك درك نبداو انصامبل نشوفو او ميم طون يخيل بالكم بلا ميثود نقرا وندير لا ترادكسيون، ندير ترجمه الكلمات ونزيد ندير الشرح الاجمالي تاع لي فراز. بون اون كومونس. عندنا l'histoire de la colonisation française en Algérie débute en 1830. هنا l'histoire كي نلقاوها بان اش صغير كيما هكا، هي قصه ولا روايه ولا ماشي كيما لو غران تاش اللي هو l'histoire اللي هو التاريخ. دونك l'histoire de la colonisation française تاع الاستعمار الفرنسي en Algérie débute جاي من débuter اللي هو يبدا débute en 1830 pour ne se terminer que 132 ans plus tard والتي لم تنتهي تنتهي 132 سنة plus tard يعني من بعد من بعد. Celle-ci تعود على l'histoire de la colonisation fut particulièrement violente. قلت لكم بلي fut c'est le verbe être le passé simple. particulièrement violente particulièrement يعني خصوصا. ما نعاودش نكتب الكلمات en français، نكتبهم بجوست بالعربية. particulièrement خصوصا. violente جاية من la violence وهي العنف. violente يعني عنيفة. entre massacres de masse. les massacres de masse هي عمليات القتل الجماعية. les massacres هما القتل. torture هو التعذيب. et violation des droits humains. la violation des droits humains هي انتهاك حقوق الإنسان. Donc le premier paragraphe, l'histoire de la colonisation française en Algérie débute en 1830 pour ne se terminer que 132 ans plus tard. Celle-ci fut particulièrement violente entre massacres de masse, torture et violation des droits humains. D'abord, elle a travaillé à la maintenir, يعني elle تعود على la France. Là هنايا elle a travaillé à la maintenir en permanence une colonie française tout en suivant une politique d'oppression. Donc d'abord, c'est un connecteur logique. Elle a travaillé عملت à la maintenir لإبقائها maintenir الإبقاء en permanence بصفة دائمة une colonie française مستعمرة فرنسية tout en suivant une politique d'oppression. La politique d'oppression هي سياسة العنف، هي سياسة البطش والإخضاع والظلم. هذه هي la politique d'oppression. Donc d'abord elle a travaillé à la maintenir en permanence une colonie française tout en suivant une politique d'oppression, de suppression de la personnalité. La suppression هي من effacer من supprimer. La suppression هي الحذف ولا الطمس. la suppression de la personnalité. La personnalité هي الشخصية. la suppression de la personnalité et l'identité هي الهوية. Donc هنا la suppression de la personnalité et l'identité algérienne يعني عملت على حذف ولا طمس الشخصية والهوية الجزائرية ainsi que la dévalorisation de l'enseignement. La dévalorisation
هنا هذا c'est un préfixe وهذا c'est la racine. هنا c'est la valorisation. La valorisation هي تزيد في القيمة، تزيد في la valeur، mais la dévalorisation هي تنقص من قيمة. Donc la dévalorisation de l'enseignement هي الإنقاص من قيمة ولا تهميش ولا تهميش التعليم. l'enseignement هو التعليم. Donc la dévalorisation de l'enseignement هي إنقاص من قيمة l'enseignement de la culture. La culture هي الثقافة. La culture arabo-musulmane يعني العربية الإسلامية اللي هي ثقافة المجتمع الجزائري avec une scolarisation française. La scolarisation ثاني هي التعليم française de faible ampleur. De faible ampleur معناها faible ampleur يعني نطاق ضعيف. وش معناتها هنا نطاق ضعيف؟ يعني ما كانتش تعمم لا سكولاريزاسيون فرانسيز. وي اون اكسبت، المهم تعليم يقضي على الجهل، لكن ما كانتش تعمم على جميع المجتمع الجزائري، مي كانت تختار فئات معينه اللي كانوا يستفادوا من هذا التعليم اللي هي لا سكولاريزاسيون فرانسيز. دونك le premier paragraphe d'Anna, d'abord, elle a travaillé à la maintenir en permanence une colonie française tout en suivant une politique d'oppression, de suppression de la personnalité et de l'identité algérienne, ainsi que la dévalorisation de l'enseignement et de la culture arabo-musulmane avec une scolarisation française de faible ampleur. Point. Ensuite, dépossédés de leurs terres, donc on tourne la page. Dépossédés de leurs terres par les colons, les Algériens sont contraints d'y travailler pour des salaires minables et de misère. Donc, dépossédés معناها نكتبوها باسكو تحتاجوها. dépossédé معناها محروم، حرموا هنايا المعنى تاعها محروم ولا مجرد جردوا من أراضيهم. dépossédé de leur terre يعني la terre c'est الأرض، هنا les terres هما الأراضي. dépossédé de leur terre جردوا من أراضيهم par les colons من طرف الاستعمار. les Algériens sont contraints، هنا contraints، ils sont contraints يعني مجبرين ولا ملزمين. dépossédés de leur terre, les Algériens sont contraints d'y travailler pour des salaires minables et de misère. minable معناتها رديء، يعني رديء معناتها كانوا جردوهم من الأراضي تاعهم وجبروهم باش يعملوا عندهم مقابل دي سالير، مقابل خلصة كيما نقولوا خلصة ضعيفة خلاص، وهما لي سالير مينابل et de misère. Et pour ceux qui ont refusé de laisser les leurs، كاينين أشخاص رفضوا أنهم يقدموا الأراضي تاعهم. refusé جاية من يرفض، refusé هو يرفض. de laisser leur terre يعني باش يمدوا الأراضي تاعهم. ils ont été punis، punis جاي من le verbe punir، punir هنا punir هو يعاقب، هنا été punis يعني عوقبوا par la destruction de leurs champs يعني تهديم وحرق الحقول تاعهم. دونك المعنى تاع هذا الباراغراف يعني هذو الجزائريين جردوا من الأراضي تاعهم وان بلوس بعد ما جردوهم الأراضي تاعهم اللي صبحوا ملك للفرنسيين، اضطر الجزائريين انهم يعملوا عند الفرنسيين هذو في أراضيهم مقابل خلصة زهيدة. دونك كما قلت لكم بونير هو يعاقب، نكتبوها باش تلقاوها. Donc, on passe au dernier paragraphe. Enfin, le prix de l'indépendance, يعني ثمن الاستقلال، prix هو الثمن. L'indépendance هي الاستقلال، de la liberté الحرية. Donc l'indépendance et liberté، هنا الاستقلال وهنا الحرية.
de la liberté algérienne était cher. Donc le prix était cher. كان غالي الثمن. cher هو غالي الثمن. 1,5 million de martyrs. 1,5 million شهيد. martyr هو الشهيد. les martyrs هما الشهداء. des orphelins. les orphelins هما اليتامى. des illettrés. illettrés هما الأميين. هذو كامل من ثمن الحرية. et tout un pillé détruit. un pillé هو البلد. détruit مهدم qui avait besoin de ses enfants. كان محتاج الأولاد تاعو pour qu'ils puissent جاي من le verbe pouvoir pour qu'il puisse renaître de ses cendres. renaître يعني donc renaître هي يحيا من جديد. هنا كاينه une expression renaître de ses cendres يعني واحد يكون ميت لدرجه انه يرجع طفيه لا صندر. هي هذيك الطفيه كيما لو صندريي وين يطفيو لا سيجاريت. يرجع واحد يحيا من لا صندر تاعو يعني انسان مثلا مقاوم. هذه الاكسبرسيون نديروها على الانسان المقاوم نقولوا il a su renaître de ses cendres يعني من لا شيء من حاجة محروقة خلاص ما بقى فيها والو استطاع أنه يحيا من جديد ويستجمع قواه. هذه une expression على القوة وعلى الشجاعة نقولوها renaître de ses cendres. donc شفاو عليها تحتاجوها بزاف. donc renaître de ses cendres يعني من البقايا تاع الاحتراق تاعو. donc le dernier paragraphe. Enfin, le prix de l'indépendance et de la liberté algérienne était cher. 1,5 million de martyrs, des orphelins, des illettrés et tout un pays détruit qui avait besoin de ses enfants pour qu'ils puissent renaître de ses cendres. دونك هنا نكون وصلنا لا فان تاع لو بوتي باراغراف تاعكم. راني درت لكم كلمات سهله واللي تقدروا تحفظوها. نتمنى ان شاء الله تكونوا تزيدوهم في هذاك لو ديكسيونير تاعكم وتحفظوهم. تزيدوهم في لو بوتي كارني تاعكم اللي كتبتوا فيه الكلمات تاع لو تكست هيستوريك تاعكم. حاولوا تحفظوا منه كلمات ولا ميم دي فراز. تحتاجوه بزاف. تحتاجوا باسكو هنا سي توجور ثمن الحريه ولا لي كونديسيون تاع لي الجيريان بوندون لا غير. فيه بزاف دي زيدي جدد. هنا نكون وصلنا لا فان دو لا فيديو. المره هذه جي شوازي ندير لكم ان باراغراف باش اونشونج شويه. نتمنى تكونوا تستافدوا من لي فيديو تاعي. laissez-moi des commentaires positifs comme d'habitude. je vous retrouve inchallah في une autre vidéo. سلام.